43480999 kose 0782490068. Bwaire bia neno mwancho omurigire wa Gatembe TV ritukeriga ria Jumatano citariki 24 gosi chinsa chinkigo chitigarite gochase rituko riri ria esuguku. Karibu sana ase kionga chinsa isano na ibere chawono mugaso irinde tunyare kugendera kwemanya narari abirika okorekana kubwa muno kuroiga ase orogongo rwa gusinguru kwa Matilda Oboigo na Venya kuboke nero okoletera iga ase omuno abwe bimanyire. Karibu sana ase kionga na nekero togochaka magiga y'oburendi kororokana ogotwara omochando nikobono omokonyi bw'omonene w'abanyanyimbo Eliud Lagat bono rituko ria rero anyarire gutarira ekaunti ya Kisii na boigo anyarire gukwana abang'ana y'oburendi ase chinsemo kagukwana korwa ase egetaseni kia abanyanyimbo gia Kisii Central nikobono atebire chinsemo buna oburendi bwa para gosamang'ana traffic anyarire koba agakorigererirwa na boigo nekera atebire na mbache kwenekia gwetera ase abanyanyimbo buna oburendi bwanyarire goting'igwa na boigo kubwa muno ase ensemo ya mang'ana buna obosaria na boigo ekera aboririe abantereba na bonsi bari bagotumeka chipara banyare koba maiso ase omoyegoyega bwesuguku. Is to note that the security arrangements for the festive season in Kisii County and generally the whole country is good. So I've witnessed the traffic management, the entire country is in good shape. We want to thank the officers that we a little bit did an extra effort and we did it differently. And that is why we've had free flow of vehicles. So I really want that these 2025 Christmas holidays to be peaceful, to be enjoyable, and to have a meaningful society in terms of security arrangements. So I'm asking that the members of the public to continue to support us, maintain peace and order. We want those who are traveling using vehicles and motorcycles and pedestrians to observe traffic rules so that all of us can arrive to our destination safely. Issues of drugs, the issues of illicit alcohol and brews at this festive season should be dealt with by the law enforcers. We want to have a society that is free of this. You see, one of the ingredients of crime is alcohol and drugs. Once we manage these alcohol and drugs, the crimes that are associated to it will definitely go down. And the coexistence of people, the ecosystem, the entire security and the life ecosystem of people will be good. So I'll be seeing other officers within Nyanza, and my emphasis is people to be peaceful this Christmas season and even the year 2026. We were there yesterday with the CS Interior, and there is good progress. People have started going back to their farms and their homes. The security is now taking shape. Those criminals, we continue to look for them, those who are perpetrators of that crime. We are looking for them, and we will continue to put pressure until the security
is attained. You add from the CS himself, he gave a 7 days amnesty for those people with illegal firearms to surrender them and enjoy the amnesty. Mwancho murigereria umugavana wa kaunti ya Nyamira umusikia Amos Kimomi Nyaribo nigo bono anyarire ko baka gusingira buna tarasuka kurwa ase okumusira Dr. Fred Okengo Matiang'i ase ikanga yaye yokurya ikirgo kyoburaye ibwense kaukwana ritukore igoro kurwa ase chinse mo charangenyo nigo bono anyarire ko tebabuna okumirana kwae no mugavana wa kaunti ya Kisii umusikia Paul Simbarati nigo koarenge nekirenga gose nigo kore nekirenga ikironge gochase abamenyi borogongo rwa Gusii ekero twaumena Simbarati noko unite aba Gusii tari oko unite aba Gusii moiwete ingieko gara moto korenge ringa ki Simba na jire koi moreta Matiang'i mota aukira ngom ebati ya Matiang'i nerei ebati ya Matiang'i nerei yo pie ngomo nene ye pati ye ingonye tenerete ninje ingomo mbori maswari ara abo ikiagara inje no mugakoyo nga motore aso ayana na kiregento na ndoko chumwe yoto yobe ke ngobo gambi moto chikobeko Fred Dad mokwana ne chinguru unity yo Gusii teko baisiko na yo mwehu igomna toko na uchimoto ko hamba na onye no yore isika ke toko mareta anga ngora otota de chikura chonzi shiba saamo alitora ngare otuara masikani ekyomo erio kimokorwa monyore chi family cha sama Mwancho murigereria gukona kurwa chinsemo icho charangenyo nigo bono mugavana wa kaunti ya Kisii umusikia Paul Simbarati anyarire kwerera buna nigo abagusi bali bawesokia wakachikura bale umubaro oinse muno ikyo bona aborire buna abagusi banyare gutwara enaro yo wakachikura ekiro chinga gigosekera motuka yo aikire nabo igo nigo anyare kuboria ekegoria geke kubwa muno abasae banyare kubwata chikura asenchira eri eyo bonge buna enchire emo yo gochegukinia eriogi rio Gusii ase asa motuka arevusio. Tutaitana hapo uwanjani tuelezane vizuri, kwa sababu ukweli useme na mnikubalie niseme eseke Gusii sinini Nyamira na Kisii abantu bwatete chikurororo etubwatete emilioni yemo nukte yemo Nyamira bakabwata around 400,000 Kisii around 700,000 ekerato waka Kisii baka 400 Nyamira baka 200 nkyuko iriri atiraye tegerera abantu abayigon 600 abantu 1500 mbali waka kura tigamboli abantu amintu chikura nchakwe anyamaya abantu basoka wakekura n'abantu barenga nali bachita no tigeme kole ri yango tukutakuruta chinsara eliero ndonyekanete abantu amintu rasmo tutebanye kimwena nenchi mno monogedi mno mugavana lazima tutebe abantu bayitike mahene tuyiwana ina ntegete nkwana ngotebaiga abasaye mulema abamuyi wetu bakugaga lazima ekuli bwatwe there is no shortcut abantu baitu lazima chikura chibwatwe there is no shortcut tumanye gosokaga ali motu nawe nugo kuwana abantu bande meza igoro nali tugo kuwana amasikani arorekana
ntuoga totere tukule onye ntukubwata kura etogosekereru n'ebisaku esibono ontegerere na bwigo igati ya barae kobwa mono nonye n'abajumbe abakuru kurwasi kaunti ya Nyamira ndiko bono banyari gusingirira obwomugusi bagukone kurwa asi chinseme ekyo kyarangenyo ndiko bono batebire inchira eyemo yoka yokubeka umugusi yamo nase okomusira Dr. Fred Matiang'i ase obochori obonene buri bosio nabo igokubura na abarae bonsi mbabwanete gocha nabo igokumusiramo ukwana nerio gerimo na inchire yemo yokoirania amagusi amasikani yomugusi buna ebwenerete ekero mukwana obo mubumugusi taukwana obo mubumugusi yo excellencies mwatigero mwatebo obo mubumugusi totagete kubeka omuntu oro mukwaneri obo mubumugusi Fred Okengo Matiang'i igo narimo gukora ngobo mubwakoraki bwabororo okamambu ya yo excellency arati okama nobuya sana Lengombe irimo kama gendera ukama lakini uwo kama kuri favor abananchi abana ubagwaka ne bango irindegere tukameta ibo igo Lengombe irimo kama bono ya isire kohosia Lengombe ya itere ritororo iwo koriro karitororo bono ndi ritororo ryuka ndibwate mbego kubeka riremori mutago tigago kama yasemogo kama moite toe ritororo yeto chiziaga ibeke mori tukamebuya igo aba ndubuna abagusi nainto totwara basikani halo mati abatebiga mwao eliego tua einero mwao ona kominyogoje nyomba yabande yamagena yego ikamogoroba gwaserigwa tigatobere minto gaiga totebenga 2027 nainto akaeli akagaito togasugume nakarokabe president ya Kenya hapa abantu bambito obo mubusi ntegasiane ngokora ya chwakali nengete libaga ngutarande Kenya ngima asenko igurere bimonyo egenta abantu baito bagokwana no mwana ito Fred Okengo Matiang'i Mwancho muri kugusukia uchasi wizara y'echisemi bono amatuka make magega yaborokiwa bari bakora amatemu y'egiredi kiri ya kyanda gusa amatemu ari akegisea konyora amachibwabo nabo igoko bwa muno konyora chisukuru kiri abara kigosoa chimanyikarete muna senior schools nigo bono muwaziri bw'echisemi umusike Julius Ogamba anyari kupoli abayiboliti banyara kwemurungania muno bositi babasa kutwara umwichano kyagera libagandira roro ryo gukora moncho rero kubwa muno asebali batesa negeti nechisukuru kiriya abana babo babekire nigatebire nigo ewizara y'echisemi egenderete kwenekia na yanyari kubeka emirobiri eri ebwenerete eri aboroki wabo kiro baraso echisukuru kiri bawe chorero guse chisukuru kiri banyari kubekwa na serikali banyari konyora chisemi chekirengo. As you may be aware, the placement of learners is ongoing. Na hapa niwaelezee parents kwamba wale watoto ambao wanaenda grade 10 ambao walichagua ama walipewa shule ambao labda hawazipendi, kuanzia leo for the next 7 days muko na opportunity ya kurudi kwa shule na ku-apply again katika ile shule ambao mtoto anataka kuenda. So the revision is ongoing now. Kwa sababu hii ni mfumo mpya, kulikuwa na challenges hapa na pale, lakini timu zetu wako kwa maofisi saa hii wakiendelea kurekebisha. So kama yuko mwanafunzi ambaye alipata shule ambaye anaona kama sio mzuri kwake, ako na opportunity again for the next 7 days kurudi pale na kurekebishiwa shule ambayo anataka kuenda. Tuko na nafasi ya kutosha katika mashule zetu. So parents msiwe na wasiwasi, kama yuko mwanafunzi ambaye anataka kubadilisha saa hii, you are free.
mwancho murigirire kira tugenderete gukuganiria unyari utwara marigania maya Yesu guku kose irio obabo korogo osariko bakurukanga ritukurie getaurio gendera kuyarigania sinchira iri yabene na bwigo nigo tukugusabira nisa kurinde ase amatukaiga omugasumia nande tumirane ase kionga chinsa ikomicherero muragoba kuruko Matilda bwigo veni nyabuke kurose bimanyiriro na bwigo nere Kevin Ongeri chibicha anamalio gya sinchira eyabene. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering ngwegeri bale Plumbing, Mass